Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mabihi, n puhiriyala musulinsi puhigu, dini n-nyɛ annabawanim puhigu, dini n-nyɛ alizanda bihi nim puhigu, dini n-nyɛ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ka bi tam ka paɣiri n Duuma Naawuni tamlana ti Duuma ŋun nam ti zaa. Ka lahi tom niŋdi salati n-tiri Annabi Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o yiŋnima ni o sahabi gahinda ŋɔ. To m mabihi, ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli n-zaŋ sɔŋ ya din nya sokam zaaha bɛn wumdi lahibali churi ni n yɛrila FM ni bee ka lihiri tɛlivishini ni bee ka wumdi rediyo yɛltɔɣa ni n baŋ ni dunia yili puuni yɛltɔɣa pam beni n-niŋda yɛltɔɣa pam beni niŋda yɛltɔɣa shɛli din ti gari di zaa n-deei tɛlivishini zaaha, luɣili kam tɛlivishini ni luɣili kam rediyo sitɛshin ni luɣili kam FM sitɛshin ni bɛ niriba ni kuli laɣim ni bɛn ku yɛn yɛri yɛltɔɣa shɛli ka di be bɛ zilima puuni, dini n-nyɛ alɔbo shɛli din paai ti ŋɔ maa, dini n-nyɛ coronavirus luna. Coronavirus maa din mi ka boli ni COVID-19. To din kana maa di piligila China polo ka di tum barina, barina shɛli ti ni ku tooi zaŋ n-tɔɣisi zama barina shɛli din ka buɣisibu. Lala doro maa mi di bi zani nimaani, di mɛhimɛla tinsi. Tin karakara, tin shɛŋa sokam zaa ni daa mi ni bɛ mali yaa, mali arzichi, mali liɣiri, mali tima n-tooi lihiri niriba. Kaman Africa ŋɔ di daa niŋ ka so biɛra. O daa chanila silimiin tiŋa nti bo tibbu nimaani gba coronavirus bi che ba. Pumpɔŋɔ ŋɔ din daa kpe China n-tum barina shɛli nti yi China maa, di na bi yi China zaa pumpɔŋɔ ŋuna, amaa di lee baligiya China ka di kpe Italy. N-tumdi barina hal ka ti paagi ka Italy ka bɛ chɛ ka sokam bi lahi gɔra. A ku tooi yi tiŋa n-lu tiŋa. Ka di yi nimaani n-kpe Germany n-kpe Spain. Spain pumpɔŋɔ ŋɔ ninvuɣ shɛb bɛn kani di ka buɣisigu. Tin shɛŋa beni. Ninvuɣ shɛb bɛn kani bɛ sɔɣirigu nyɛndila ninsalinima bɛn mali nyɛviya. Tɔ! Mɔɣu ka di lahi chaŋ ti lu Amɛrika tiŋgbani ni n-lɔhi tiŋ kam zaaha din be tiŋgbani ŋɔ yaaŋa zuɣu. Di ni na bi paai shɛli a ni tooi kali li a nubihi ni. Tiŋ kam zaaha malila di dini. The coronavirus di nyɛla dɔri shɛli din nyɛ dɔri biɛɣu zaaha. To m bɔri ni n suhi m mabihi, n suhi musulin taba, ni asanzalinima, ni nanima, ni afanima ni yɛtɔɣa ŋɔ nti ti paati. Ti zaŋla ti binshɛɣukam zaaha n-dalim n Duuma Naawuni, ka chɛ n-niŋdi ti ni yɛn niŋ shɛm, ka Naawuni zo ti nambɔɣu, ka zo ti nambɔɣu ka yihi ti lala dɔriti maa ni. Di. Di pala binshɛɣu din nyɛ diɛma bini n-nyɛ li. Di pala binshɛɣu din nyɛ yɛtɔɣ shɛli suhuyurilim ni yɛn tooi kpɛri ni. Di pala yɛtɔɣ shɛli din nyɛ yaa ni tooi kpɛri ni. Di mi pala yɛtɔɣ shɛli din ni tooi nya kaman a zaŋ yɛtɔɣ shɛli din nyɛ kankaansi yɛtɔɣa ni a tɔɣi kpɛri ni. Di mi nyɛla yɛtɔɣ shɛli din nya yɛla dibayi n-nyɛ li. Ti zaaha kpaŋ timaŋa n-suhiri n Duuma Naawuni ni lala alɔbo ŋɔ maa o yihi li ti ni ka di nyɛ kafiri din pahiri ayi. World Health Organization bɛ zali bɛ zalikpana din yɛn tooi niŋ shɛm ka ninsalinima ka di tooi be lala biɛhigu ka doro maa ka di tooi tooi n-tooi baligi ti zuɣu bee ka di naai ti zuɣu ka bi tooi tum barina shɛli sokam zaa ni nya ka di tumdi maa. Di nyaaŋa Ghana Health Service gba zali bɛ zalikpana ti yɛn tooi dola ka lala zalikpana maa ka di tooi baligi ti zuɣu wala o dii bi chaŋ zaaha ŋuna ka di lee baligi ti zaaha zuɣu. Ma ŋun yɛri ŋɔ nya Doctor Rashid Shehu Salawatiya Hussein Rashid Salawat dini nya mani nya CEO Salawat Health Restoration Hospital. Di bela under Ghana Health Services. Ti gba yɛtɔɣa puuni ti pahiya bɛ nya binkɔŋdi maŋa ni tiŋ yi niŋ ti yɛn niŋ shɛm ka lala yɛtɔɣa ŋɔ maa, lala doro ŋɔ maa ka di bi loogi. Lala doro ŋɔ maa mi di nyɛla dɔri shɛli din nyɛ alahiʒibu doro n-nyɛ li. Din tooi be a ni ka a bi mi ni di be a ni. Din tooi gbaag a, din tooi gbaai so ka o bi mi ni di gbaag o. Dinzuɣu zalikpana maa n-nyɛ n daam ni ti kpaŋ ti maŋa ka social distance be ti sunsuuni. Dini n-nyɛ dini? Dini n-nyɛ kaman yi di miriti taba. Domin di mali so, di gbaai so, o yi vuhi niŋ din tooi paag a, a miri o. Di yi mali so ka o ti a nuu din tooi loog a. Di lan na bi yɛn baŋ ni o mali li gba ka di kuli loog a. It is highly contagious. Din tooi mali so ka o na bi mi binshɛɣu din mali o maa, ka di na bi guui alaama ni di mali o, ka o tooi tooi chɛ ka di paai di niriba shɛba din yɛn loogi ka di paai kamani niriba kɔbishii. Tɔ! Din wuhi shɛm nyɛla kaman di yi gbaai nira, doro maa ni gbaai nira di ni tooi n-zaŋ kaman bakɔi dibayi zaŋ chaŋ dibata ni ka o ni tooi baŋ ni doro maa gbaabu. Di saha maa barina tumya naai. Barina tumya maa naai maa dini ka ti bɔra ni ti mabihi Musulinim zaaha gabaadaya ni dunianim zaa gabaadaya ti zaŋ ti zaɣa niŋ di ni. Di bɔrila sabita niŋbu. Sabita niŋbu nyɛla wuhibu ka a paɣiri a nuu ni kom shɛli din bi do luɣ yiŋga, ko shɛli din zɔra. A nuu ni chibo m-paɣi li viɛnyɛliŋga tam kam zaaha, di ku niŋ kaman minti 15 ka a paɣi a nuu. Bɛ lahi booni shɛli ka di nyɛla din mindila nuhi ka booni ni hand sanitizers. Hand sanitizers din nyɛla di nyɛla liquid n-nyɛli, di nyɛla binshɛɣu kom a kom kom laasabu ka di dihiri niŋ nuu ni m-milindi nuhi ni di niŋ lala maa. Ti niŋ lala maa. Ka lahi ti yɛn n-tihim ka ti booi takada shɛli din nyɛ takada shɛli bɛ ni kɔhira ka di booni ni disposable papers la, tissues la, ka ti zaŋ li kɔbi ti n-tihim. Ti yɛn kɔhim ka ti kɔhi niŋ di ni n-zaŋ li chaŋ ti niŋ dustbin shɛli ni din tooi m-bi yaɣirigi. To yɛn kala di mali nira di alaama nim ni nyɛ shɛli. Fariko nyɛla o nyahi yɛn zɔrimi ka o tihinda. Din pahiri ayi ka o lɔŋ ni ka di zaɣisira. Din pahiri ata ka o kɔhinda din dii nya din yɛm la, din nya o temperature chaŋ zuɣusaa, din nya kaman o ni bia nti paagi kaman din miri ni 40 degrees Fahrenheit bee din miri lala. Domin puŋɔ Ghana kpuɣili mi ka di nyɛla 38 zaŋ chaŋ zaaha bin quarantine nira. Din chaŋ n yina ti yɛri maa nyɛla dunia nim yina booni ma m-bɔhiri ma ti na bi wum ka a yɛli shɛli, ti na bi wum ka a yɛli shɛli shee o. Tɔ! Teemiya, yuuni kam n daa larigila sabili ka yɛri yɛtɔɣa ka ti kana ti zaŋ niŋ kaman asafihili ka bɛ zaŋdi bo n-niŋdi ma yɛtɔɣ shɛŋa ka n suhu duba Naawuni, ka di nyɛla sara maa kɔŋko ka n daa pumpɔŋɔ m-pa yihira. Yuuni ŋɔ puli ni, last year la, September goli ni n daa larigi sabili ka chɛ n-yɛli yɛli din niŋ shɛm, ka yɛli di sara maa di yɛn suhi shɛm, ka n ŋɔ ti alɔbo ŋɔ ni ti paai ti, ka n duba naanzu ti nambɔɣu. O ni bi shɛli kam zaaha, Naawuni bi chɛ ka di kanna, faashee o tila di tila. September maa ni n daa yɛliya kaman n ni yɛn yɛli, n daa zaŋ jiŋ tooni yɛli n ni yɛn yɛli niriba binshɛɣu Naawuni ni baŋsi ti zaŋ kpa dunia puuni binshɛɣu din yɛn niŋ ya bɛ ni tooi kana ti gbaai ma n-yɛli ma ni bɛ gbaai ma mi ka di nyɛla kaman n cause la fear and panic. N zuɣu n-kul yɛli din nyɛli, amaa n yɛn yɛlila sara maa. Amaa yɛtɔɣa puuni n ni daa kana ti suhiri adua, n daa suhila adua ka yɛli ni n daa yɛlila silimiinsili ni ka yɛli bimbɛhili ni. N daa yɛlimi kaman aduanim maa puuni, I pray to the Almighty Allah subhanahu wa ta'ala, the Compassionate, that He should protect us from all forms of disasters and calamities. That's what I said when I unfolded the scriptures. Abin da dace lokacin da na kunce littafi a cikin roko-roko na ce, ya Ubangijin Allah, muna roko ka ka kiyaye mu mu 'yan mutanen duniya daga barin cuta, miyagun cutukan da za su zo a shekaran ga. Ina ta waɗannan da suna da waɗannan takarda sun gani ban mallala sabbin na tunanima da abin yalmi da ba amma na yihin haki. N labɔri ni yihin haki ni yɛliya ni Ghana di lu na Ghana ka di bi viɛla. Din tooi niŋ tinzuɣulana daa yɛli ni shikuru kam zaa kparima. Tinzuɣulana daa lahi yɛli zali zaligu n-yɛli ni laɣingu kam zaa di yɛn laɣim di bi bɔri ka di paagi di gari niriba 45. Ti kpaŋya ti maŋa n-wum zaligu shɛŋa ni yɛli ŋɔ zaŋ kpa sabita polo ŋɔ maa, ka lahi kpaŋ ti maŋa n-lahi wum tiŋgbani zuɣulan mini o kpamba ni daa yina ti yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaaha, ka di kpaŋ ti maŋa n-tooi wum n-dol li ka faako kana. Di gbaai nira, bɛ bɔrila binshɛɣu ni quarantine. Bɛ yɛn zaŋ a mi ʒi m-be luɣ yaɣa a bɛ yɛn chaŋ shɛli polo. Lala puuni maa ti mali shɛba. Ka ti maa ti zaa mi bɛ ni be shɛli ka di kaari ba n-guhira hali ni bakɔi dibayi maa ti yaɣi ka ti nya lala bini maa beni. Binshɛɣu din be Ghana pumpɔŋɔ nyɛla ashibiti nima din be Ghana puuni ka alobo na bi shee na wula n-lee nyɛ li? Ashibiti maa nima, ashibiti maa bi paandimi. A mi bɛ bi deei so n-niŋ ashibiti ni ka garo kani gba ka o do tiŋa ka bɛ yɛla ni a yi chani ti da matirɛsi na ti sɔŋ a bari maa. Lala n-nyɛ ashibiti nim din kuli beni maa ka di na nyɛla di saha maa ti na booni la mi ni normal situation, peace times n-daa bala maa. Pumpɔŋɔ ŋɔ ka di ti yɛn kana ti paagi ni alobo luna ka di nyɛla tam kam zaaha minti kam din tooi deei niriba ni bɛ zaŋ niŋ ashibiti ni ka paai niriba tuhili. Dinzuɣu pa a saha yɛltɔɣa m-bala maa. Ti ni Musulinima, Naa yiko ni yɛltɔɣ shɛli n-kani libigiri ti domin binshɛɣu kam zaaha be Alkur'aani puuni. Naawuni Atam lan yɛliya, A'uuzu billahi mina shaitaani rajiimi, bisimillahi arrahmaani arrahiimi. O yɛliya, Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfusi was-samarati fabashshir as-sabirin allazina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bɛ niŋ ni tlam yɛliya, N ni pɔri ni o ni kpahim ti zaŋ kpa yɛtɔɣ shɛŋa din nyɛ dabiɛm karakara ka di lu ti zuɣu ni o kpahim ti nya wula ka ti yɛn niŋ. O juui o lahi kpahim ti zaŋ kpa kum polo ka o chɛ ka kum karakara luna ka o ti nya ka o kpahi ti nya wula ka ti yɛn niŋ. Ŋun lahi tooi kpahi n-ti ka di nyɛla liɣiri polo ka hasaara lu a ka o nya wula ka a yɛn niŋ. Ŋun lahi tooi kpahi n-ti zaŋ kpa nyɛviya yibu yɛla ka o nya wula ka ti yɛn niŋ. Ka nima naan lahi yɛli ni o ni tooi kpahi n-ti yaha n-tooi chɛ ka bindira bi niŋda, ka o nya wula ka ti yɛn niŋ, ka lee yɛli ni ninvuɣ shɛba bɛn yɛn yɛra, ninvuɣ shɛba bɛn nyɛ bɛn nya suɣilonima bɛn diri n-di suɣilo ka baŋ ni di bi naan kpahimbu m-bala, ni bɛ tim ba bushaara ni binnima Naawuni deei bɛ suhigu. Ni binnim yɛn yɛli yaa, musiiba ni ti lu bɛ zuɣu kaman coronavirus shɛli din luna ti zuɣu ŋɔ maa. Bɛ yɛlimi, Inna lillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'uuna. Naawuni n-pun nam ti. Ti zaa nyɛla Naawuni suti. Naawuni sani ka ti yɛn labina. That means ti zaŋla ti yɛla dalim Duuma Naawuni. Di zuɣu Naawuni kpahim ti mi ka di nyɛla khawf, dabiɛm pam beni ka a nyari ka niriba yiɣiri lura n-kpiri kaman ni kum ni kpe nɔhi ni shɛm la. Ka a lahi tooi nya naqsin min al-anfus. Naqsi min al-anfusi ŋɔ din nyɛ kaman nyɛviya nyɛviya kalinsi shɛŋa ti ni nyari ŋɔ maa, niriba kpiri ŋɔ maa, ni ti nya ti ni yɛn yɛli shɛm, ti ni yɛli ni wula wula bee ti ni di suɣilo ka chɛ suhuri n Duuma Naawuni, ka bɔri ni di suɣilo ka chɛ suhuri n Duuma Naawuni, ka lahi tom yɛli ni lala doro maa di pala dor shɛli din nya ti zaŋ li niŋ asahi, ti gbibi gbibiya sabita ka suhuri n Duuma Naawuni. Sabili shɛli ni daa larigi September la puuni ni la tom n-zaŋ li n-zaŋ ti Zamaatu ka bi nya sabila maa ni daa din daa sari shɛŋa din beni nanima ni tiŋgbani zuɣulaannima di piliga tiŋgbani zuɣulaannim ni yɛn niŋ shɛm ka bi tiŋgbani ka di nya faako ka di kana ti pahi na zuɣuri bi gba ni yɛn niŋ shɛm ka bi niriba bi salo tiligi ka di kana ti paagi bi nya yidaannima bin gbubi salo naasanzalinima bi gba ni yɛn niŋ shɛm ka bi niriba tiligi hali ti paagi ninvuɣu so ŋun ti nyɛ o nyɛ o bela o konko o na ka paɣa o gba ni yɛn niŋ shɛm ka Naawuni zo o nambɔɣu ni di zaaha. Dinzuɣu pumpɔŋɔ ŋɔ zamaatu ni yɛn yɛli shɛm nyɛla n suhirila n Duuma Naawuni n-tiri sokam zaaha, ka suhiri n Duuma Naawuni ni n Duuma Naawuni o chɛli ti taya paŋ ti, ka suhiri n Duuma Naawuni ni alɔbo shɛli din kana ŋɔ n Duuma Naawuni di chɛ ka di nyaŋ ti. N Duuma Naawuni tim ti alaafee din alibarika, ka doli ti nyɛviya din mali alibarika. Naawuni gum tiŋ sokam, Naawuni gum yili kam, Naawuni gum salo kam, Naawuni gum ti ka chɛ n-chɛ alɔba so alɔba shɛli din lɔna din nyɛ corona virus, COVID-19. Naawuni gum ti ka chɛ n-chɛ li. Ka lahi tom yɛra ni n suhirila n Duuma Naawuni n-tiri dɔɣita n dɔɣita taba bɛn kam zaaha zaŋ bɛ nyɔɣu yo ni bɛ tabi ka coronavirus ŋɔ maa di bi tooi yaɣirigi n-yɛligi n-kpe niriba ni. Naawuni tim ba bɛ ni yɛn tooi niŋ shɛm ka di tooi n-tooi nyaŋ ka di bi tooi n-kpe sokam zaaha ni. Tɔ! N Duuma Naawuni deemi ti suhigu. Din ka n yɛli maa, di kpalinla wunsuhigu ni sabita niŋbu ni ti wum zalikpana shɛŋa ti toondannima, ti zuɣulana ni World Health Organization nim ni ti zalikpani shɛŋa bini ti, domin shɛba pun piligi n-kpe di puuni n-niŋ bahisi di puuni n-niŋ research n-tooi baŋ binshɛɣu din yɛn tooi niŋ ka di bi tooi yɛligi ka di bi kpe zamaatu zaaha. Dinzuɣu Naawuni tim ti zuɣusuŋ, Naawuni mali ti bukaata ti ti. M-bɔŋɔ di kpalinla ti niŋ tadarru'i n-ti n Duuma Naawuni, di ka n Duuma Naawuni na ti tam yɛla ni, Ud'uuhu khawfan wa tama'an inna rahmatallahi qaribun minal muhsinin. Naawuni na ti tam ni bɔri shɛm m-bala, ka ti yɛn suhi o ka ti suhi o ka di nyɛla ti suhiri o mi ni tadarru'i ni gbarigim maŋa, ka ti suhi o ka lahi mali tamaha ni Naawuni deei ti suhigu. Innahu laa yuhibbul mu'tadiina, Naawuni bi bɔri ninvuɣ shɛb bɛn ŋmɛri nyɔɣu ka kpahiri yaɣiri tariga. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.